1. L'aviateur. Si l'avion bat de l'aile, nous partons sur un pied beau, c'est ça, beau, dégagé. J'essaie juste d'éviter les questions qui fâchent sur l'importance de la portance. Sans savoir où ça mène, je fais comme si je revenais de loin. Pour regarder sans cesse derrière moi, je crierai bien au feu. Criant d'égalité, je fais mon poids embué et j'ai l'air de me poser prématurément par un trou de la pensée sur le fuselage et le blanc des nuages à la fois. J'ai dû laisser filer quelque chose de précieux entre mes mains, mais je m'en étouffe déjà. Si l'avion bat de l'aile, nous partons sur un pied criant d'égalité. Je fais mon poids embué et j'ai l'air beau, c'est ça, beau, dégagé. J'essaie juste d'éviter de me poser prématurément par un trou de la pensée les questions qui fâchent sur l'importance de la portance, sur le fuselage et le blanc des nuages à la fois. Sans savoir où ça mène, je fais comme si je revenais de loin. J'ai dû laisser filer quelque chose de précieux pour regarder sans cesse derrière moi. Je crierai bien au feu entre mes mains, mais je m'en étouffe déjà. Le télévisé. C'est l'histoire du verre à moitié plein qu'on avale et de son comprimé que crache la télévision. Ce qu'on veut, c'est peut-être simplement la série de petits points qu'ils confondent dans l'effervescence de sa découverte. Les yeux fermés, pour conjurer cette parodie d'image, si on a pour projet de s'en extraire, il faut savoir tirer un trait et ne plus compter au passage que sur une rétine. La voisine redoublant le trouble, si rien ne change, on peut renouveler l'opération. C'est l'histoire du verre à moitié plein qu'on avale les yeux fermés pour conjurer cette parodie d'images et de sons comprimés que crache la télévision. Si on a pour projet de s'en extraire, il faut savoir ce qu'on veut, c'est peut-être simplement tirer un trait et ne plus compter au passage que la série de petits points qu'ils confondent sur une rétine. La voisine redoublant le trouble dans l'effervescence de sa découverte, si rien ne change, on peut renouveler l'opération. Le tue-la-mort. Ce sont des choses qui se disent, paraît-il, à la fin du monde. On ne s'exécute pas tous les jours, et ce qu'on obtient de ça, qui s'appelle la preuve du désir, nous regarde bien sûr, mais peut aussi se regarder si on s'en donne encore un peu le temps. Tu es là de ce monde ancien, et même si tu n'en as pas l'âge, tu trouves qu'il y a un gouffre entre ce qu'on attend de la mort et ce qu'on fait là, en attendant, comme le miracle qui nous en sauverait. Pourquoi ? Ce sont des choses qui se disent, paraît-il, à la fin. Ce sont des choses qui se disent, paraît-il, à la fin. Tu es là de ce monde ancien, et même si tu n'en as pas l'âge du monde, on ne s'exécute pas tous les jours. Tu trouves qu'il y a un gouffre entre ce qu'on attend et ce qu'on obtient de ça, qui s'appelle la preuve du désir de la mort, et ce qu'on fait là, en attendant, nous regarde bien sûr, mais peut aussi se regarder comme le miracle qui nous en sauverait. Pourquoi ? Si on s'en donne encore un peu le temps, ce sont des choses qui se disent, paraît-il, à la fin. Le mélange des genres. J'ai rêvé que je rêvais, et c'était vrai, de sorte que cette nuit-là, des râles que je croyais d'amour, du mur montaient comme quand une femme âne à la recherche du temps qu'elle perd depuis l'origine de son propre rêve, au rythme ralenti du cœur. Je ne rêvais paradoxalement pas. Les plaintes que j'entendais de la voisine, par un trou jamais vraiment comblé dans mon oreille, ces cris répétés de grenouilles éloignées du monde, venaient masquer ceux d'un fou de ce quartier qui n'est que l'ombre de lui-même. J'ai rêvé que je rêvais, et c'était vrai, de sorte que je ne rêvais paradoxalement pas. Les plaintes que j'entendais cette nuit-là, des râles que je croyais d'amour, de la voisine, par un trou jamais vraiment comblé du mur montaient, comme quand une femme âne dans mon oreille. Ces cris répétés de grenouilles à la recherche du temps qu'elle perd depuis l'origine éloignée du monde, venaient masquer ceux d'un fou de son propre rêve, au rythme ralenti du cœur de ce quartier, qui n'est que l'ombre de lui-même. Le spécial toi. Au
lieu de se refaire une beauté commune, Camille, c'est bien là toute la tienne, toute ta Camille, j'entends, contient dans ses bras cheveux, doigts et regards emmêlés, puisqu'elle joue les beautés comme personne. À te suivre d'ailleurs, elle trouve ça quasiment naturel. Nonchalante, Camille refait, comme tu dis, mon coco, sa beauté. Peut-être plus encore que ta beauté à toi, elle signe une forme d'incarnation, si tu veux, de la beautéité. C'est un retournement qui crée une Camille inédite, et je crois qu'il la retourne symétriquement à l'intérieur. Au lieu de se refaire une beauté commune, Camille, nonchalante, Camille refait, comme tu dis, mon coco, sa beauté. C'est bien là toute la tienne, toute ta Camille, j'entends, peut-être plus encore que ta beauté à toi. Elle signe, contient dans ses bras, cheveux, doigts et regards emmêlés, une forme d'incarnation, si tu veux, de la beautéité, puisqu'elle joue les beautés comme personne. C'est un retournement qui crée une Camille inédite. À te suivre d'ailleurs, elle trouve ça quasiment naturel, et je crois qu'il la retourne symétriquement à l'intérieur. Le piercing. Dès qu'elle fourche, on sent comme un bourgeon d'ardent. Qu'est-ce que c'est que ça qui tord le cou du cygne? La mienne tournant, je suis bonheureusement le mouvement argenté en question. C'est un petit soleil éteint, autour de quoi tout gravite encore, à l'énergie. Sur ta langue, tu poses des questions bizarres. Tu leur donnes cet effet du lift que tu me fais aussi, et de son hélice, je masse circulairement le bourdon, aurait-on dit dans la poépopée du siècle précédent, les mots pour l'écrire venant parfois moins aisément. Dès qu'elle fourche, on sent comme un bourgeon d'ardent sur ta langue. Tu poses des questions bizarres. Qu'est-ce que c'est que ça qui tord le cou du cygne? Tu leur donnes cet effet du lift que tu me fais aussi, et la mienne tournant, je suis bonheureusement le mouvement de son hélice. Je masse circulairement le bourdon argenté en question. C'est un petit soleil éteint, aurait-on dit dans la poépopée du siècle précédent, autour de quoi tout gravite encore, à l'énergie, les mots pour l'écrire venant parfois moins aisément. L'autodidacte. Plongé dans le fond Jean Queval, dit poète méconnu, autodidacte comme moi, au stade aussi souvent comme moi, et que je feuillette là tendrement comme s'il le permettait, je me demande juste interloqué à quoi je joue au fond d'une boîte dont j'imagine qu'elle me comprend. Je me remplis d'une chose étrange, le respect d'un aîné, auquel je reconnais de vrais talents, comme d'autres. Au dos de cette fraternité de papier, je lis comme un appel à l'autre, justement, un qui viendra chercher plus tard, peut-être, l'espoir coupable de voir se prolonger la chaîne à quoi il tient. Plongé dans le fond Jean Queval, dit poète méconnu, je me remplis d'une chose étrange, le respect d'un aîné autodidacte comme moi, au stade aussi souvent comme moi, auquel je reconnais de vrais talents comme d'autres, et que je feuillette là tendrement, comme s'il le permettait. Au dos de cette fraternité de papier, je lis comme un appel. Je me demande juste interloqué à quoi je joue. À l'autre, justement. Un qui viendra chercher plus tard, peut-être, au fond d'une boîte dont j'imagine qu'elle me comprend, l'espoir coupable de voir se prolonger la chaîne à quoi il tient. L'exubérant. Tu meurs d'envie de te couper par une jambe du monde pour creuser un écart, jugé lui-même encore boiteux. Je trouve ça légitime. Elle a cette obsession du bon petit garçon, le corps d'un sucre trempé dans son élan. Si tu ne te remues pas, se forme au fond un petit cône de toi. Par l'autre de toi-même, tu te demandes comment t'y prendre et cultives une empathie un peu obscène pour les handicapés. Tu exubères, évidemment, comme si on ne t'avait pas regardé avec les yeux de l'amour. Ça te monte au cerveau, mais désœuvré, tu malaxes le ouf-ball du paquet de céréales.
Tu meurs d'envie de te couper par une jambe du monde, par l'autre de toi-même. Tu te demandes comment t'y prendre pour creuser un écart, jugé lui-même encore boiteux, et cultive une empathie un peu obscène pour les handicapés. Je trouve ça légitime. Elle a cette obsession du bon. Tu exubères évidemment comme si on ne t'avait pas regardé, petit garçon. Le corps d'un sucre trempé dans son élan, avec les yeux de l'amour, ça te monte au cerveau, mais si tu ne te remues pas, se forme au fond un petit cône de toi. Désœuvré, tu malaxes le ouf-ball du paquet de céréales. L'ascensionnel. Si je pouvais changer une chose à l'article de la mort sur l'homme, je voudrais cueillir à leur tomber les balles qu'on tire jusqu'aux nuages, et recouvrant l'usage des yeux, dans une fumée blanche, je proposerais un dessin de Palmeret pour balayer dans le même élan le poids du doute et le mien propre. Ce serait probablement son genre d'être à cheval comme ça, une bouteille à la main. La mer ici est intérieure. Je proposerais, sans qu'on puisse dire ce qui m'absorbe, aux anges de renvoyer quand ils le voudraient l'ascenseur. Au loin, la pluie redoublerait parmi les dunes d'audace. Si je pouvais changer une chose à l'article de la mort, ce serait probablement son genre d'être à cheval comme ça sur l'homme. Je voudrais cueillir à leur tomber les balles, une bouteille à la main. La mer ici est intérieure, qu'on tire jusqu'aux nuages. Et recouvrant l'usage des yeux, je proposerais, sans qu'on puisse dire ce qui m'absorbe dans une fumée blanche, je proposerais un dessin de Palmeret aux anges de renvoyer quand ils le voudraient l'ascenseur pour balayer d'un même élan le poids du doute et le mien propre. Au loin, la pluie redoublerait parmi les dunes d'audace. Le chevalier. Anna me demande pourquoi on ne se fait plus la guerre de 100 ans des sorties. Celui-là, je l'aurais fait. Le chevalier. Anna me demande pourquoi on ne se fait plus la guerre de 100 ans des sorcières redoutées, des princesses, des chevaliers. Eux vous regardent les lèvres et épousent la forme, paraît-il, de la cause en un éclair. Moi-même, en la regardant, je la trouve tellement belle que je traverse la forêt orale ralentie. Un doigt de nostalgie dans l'œil avec des flèches comme ça enflammées et qui appuient sur la corde ô combien sensible de leur arc, avant de fendre l'air et les cœurs ennemis, je recompose ma trajectoire depuis sa naissance, seule ma conversation dévie, le temps s'incurve et s'obscurcit. Anna me demande pourquoi on ne se fait plus la guerre. Un doigt de nostalgie dans l'œil avec des flèches comme ça de 100 ans, des sorcières redoutées, des princesses enflammées, et qui appuient sur la corde ô combien sensible des chevaliers. Eux vous regardent les lèvres et épousent la forme de leur arc avant de fendre l'air et les cœurs ennemis, paraît-il, de la cause en un éclair. Moi-même, en la regardant, je recompose ma trajectoire depuis sa naissance seule. Je la trouve tellement belle que je traverse la forêt orale ralentie, ma conversation dévie, le temps s'incurve et s'obscurcit. Le Winehouse. Pour saisir le mouvement de sa pensée quand elle le suspend, retenue par tel fantôme, telle variation de l'obscurité, tel swing de la rumeur, il faudrait accepter sans crainte d'être soi-même. C'est une soufflerie interne qui entretient l'effet d'apesanteur jusqu'au vertige, et même si rien de bien repéré n'agit. Au moindre applaudissement, il faut pouvoir se mettre à la place du tour que fait son sang au diapason de la musique, happé par sa caverne auriculaire pour combattre du dedans la chamade. On bulle, il reste comme une vase que tu tamises superstitieusement. Pour saisir le mouvement de sa pensée quand elle le suspend au moindre applaudissement, il faut pouvoir se mettre à la place retenue par tel fantôme, telle variation de l'obscurité, tel swing du tour que fait son sang au diapason de la rumeur. Il faudrait accepter sans crainte d'être soi-même de la musique, happée par sa caverne auriculaire,
C'est une soufflerie interne qui entretient l'effet d'apesanteur pour combattre du dedans la chamade, on bulle jusqu'au vertige, et même si rien de bien repéré n'agit, il reste comme une vase que tu tamises superstitieusement. Le saphir. On est fait l'un pour l'autre, susurre-t-elle avec un brin de lenteur chuiche, appuyé sur le moment perdu. Je mâche moi mes mots, leur trouve à tous un goût d'inquiétante étrangeté. La pâte du saphir avait été graissée pour jouer petite fleur ad vitam, qui prendrait, comme disait l'autre, vie. Entre les dents, à Galdichtanche des belges blagues et du couteau d'opérette, j'hésite à lui répondre avec graveur, gravage ou gravité, comme si la pâte du saphir avait été graissée pour jouer un mauvais tour et retomber sur elle-même au milieu du désert, ou quasi. À moi de donner, si j'ose dire, corps à la chose. On est fait l'un pour l'autre, susurre-t-elle avec un brin de lenteur entre les dents, à Galdichtanche des belges blagues et du couteau chuiche, appuyé sur le moment perdu. Je mâche moi mes mots d'opérette. J'hésite à lui répondre avec graveur, gravage ou gravité, leur trouve à tous un goût d'inquiétante étrangeté, comme si la pâte du saphir avait été graissée pour jouer un mauvais tour, et retomber sur elle-même au milieu du désert, petite fleur ad vitam, qui prendrait, comme disait l'autre, vie, ou quasi. À moi de donner, si j'ose dire, corps à la chose. Le coussin d'air. Mes doigts remontent en rase-motte tout le relief de son visage. Avant l'épreuve du jour, j'écrase toujours un coussin d'air un peu sensible au-dessus de sa bouche. Son nez respire le calme, vite, un lac, une gloriette, un loriot. C'est le moment de baisser moi aussi les paupières et faire intérieurement le point. Impassible, comme si je répétais le geste d'un moulage sur ses yeux, l'idée reste de préserver la belle d'une histoire, j'allais dire à ma main, tu vois comme on s'emballe vite, de ne rien tenter pour perturber le mouvement perpétuel dont son prénom fourmille au moindre ressassement. Mes doigts remontent en rase-motte tout le relief de son visage impassible, comme si je répétais le geste d'un moulage avant l'épreuve du jour. J'écrase toujours un coussin d'air sur ses yeux. L'idée reste de préserver la belle d'une histoire un peu sensible. Au-dessus de sa bouche, son nez respire, j'allais dire, à ma main. Tu vois comme on s'emballe vite, le calme, vite, un lac, une gloriette, un loriot. C'est le moment de ne rien tenter pour perturber le mouvement, de baisser moi aussi les paupières et faire intérieurement le point perpétuel dont son prénom fourmille au moindre ressassement. Le sidéral. Soudain, rien ne se passe plus. C'est la théorie du chaos qui bat de l'aile, et tout nous semble revenir au même, à l'éternel problème de sa rotondité. Si elle était plate et égale, le jeu de nos jambes fleurirait, mes amis, comme au hip-hop, en faisant juste le tour de son propriétaire. À l'envers d'une balançoire, on regarde flotter l'horizon inlassablement. En rasant l'herbe de la tête, on se heurte à ce qu'on veut vraiment. On viendrait se poser sur la terre, hop, en faisant juste le tour de son propriétaire, et elle nous ferait grâce du vide habituel, interdit, sidéral. Soudain, rien ne se passe plus. C'est la théorie du chaos à l'envers d'une balançoire. On regarde flotter l'horizon qui bat de l'aile, et tout nous semble revenir au même, inlassablement. En rasant l'herbe de la tête, on se heurte à l'éternel problème de sa rotondité. Si elle était plate et égale à ce qu'on veut vraiment, on viendrait se poser sur la terre. Le jeu de nos jambes fleurirait, mes amis, comme au hip-hop, en faisant juste le tour de son propriétaire, et hop, en faisant juste le tour de son propriétaire, elle nous ferait grâce du vide habituel, interdit, sidéral. Le De Profundis. Cherchant comme un caton. Je recommence. Ici.
le De Profundis. Cherchant comme en 14 une sorte d'ascenseur du regard, un fil à plomb au long duquel descendre dans le poème, dont la lenteur contrarie mes plans par à coups, je touche le fond, repousse et hisse ma coupe du monde. La déception me paraît grande comme une contraction. J'épingle le rouge aux joues à la première paupière qui fait mouche. Il émet des rayons lumineux successifs et brûle la main mentale qu'il parcourt soudain. Elle est vide, inodore et sans éclat. On dirait qu'elle respire du temps mort. Il ne reste pour agir que des verbes d'état. Cherchant comme en 14 une sorte d'ascenseur du regard, j'épingle le rouge aux joues à la première paupière. Un fil à plomb au long duquel descendre dans le poème qui fait mouche. Il émet des rayons lumineux dont la lenteur contrarie mes plans par à-coups successifs et brûle la main mentale qu'il parcourt soudain. Je touche le fond, repousse et hisse ma coupe du monde. Elle est vide, inodore et sans éclat. On dirait qu'elle respire la déception, me paraît grande comme une contraction du temps mort. Il ne reste pour agir que des verbes d'état. Le sportif. Il faut s'imaginer un verre. Je n'ai qu'une peau sur des os mous, et sans vouloir, on peut comprendre y toucher trop, je fais ce geste immobile qui m'apprend pourquoi on dit d'un tel qu'il se déchire ou qu'il se troue ou qu'il est totalement transparent. Je bâille du corps lui-même. Mais tu milites, toi, pour davantage encore de nudité, clairement, comme il me semble que tu me vises par le plus grand des hasards. Je laisse passer ton regard à mon travers, mais c'est une ouverture, je sens, qui te la bâille belle. Il faut s'imaginer un verre. Je n'ai qu'une peau sur des os mous, mais tu milites, toi, pour davantage encore de nudité. Et sans vouloir, on peut comprendre y toucher trop clairement, comme il me semble que tu me vises. Je fais ce geste immobile qui m'apprend pourquoi, par le plus grand des hasards, on dit d'un tel qu'il se déchire, ou qu'il se troue, ou qu'il est, je laisse passer ton regard à mon travers, totalement transparent. Je bâille du corps lui-même, mais c'est une ouverture, je sens, qui te la bâille belle. Le couple K. 100 ans plus tard, je mène ma propre étude pour le langage contre le blanc qui s'y révèle. En aval, des marques qui ne sont pas de simple sympathie lui donnent une bouche d'autant plus longue à nourrir que je sature à l'idée du festin que je découvre. Des verticales, à ceci près qu'elles se couchent de fatigue et qu'en dépit des apparences elles s'entrecroisent, pullulent par dizaines. On dirait qu'elles bouchent l'horizon, que le silence est impossible à faire, mais c'est moi qui rêve, que je suis la proie et que je m'obstine à buter contre. 100 ans plus tard, je mène ma propre étude pour le langage des verticales, à ceci près qu'elles se couchent de fatigue contre le blanc qui s'y révèle, et qu'en dépit des apparences, elles s'entrecroisent. En aval, des marques qui ne sont pas de simple sympathie pullulent par dizaines. On dirait qu'elles bouchent l'horizon, lui donnent une bouche d'autant plus longue à nourrir que le silence est impossible à faire. Mais c'est moi qui rêve, que je sature, à l'idée du festin que je découvre, que je suis la proie et que je m'obstine à buter contre. L'aéré. Dans la même veine trempeuse qu'au préambule, je touche l'os du poème dont je n'ai presque plus besoin de rappeler la nécessité et qui me comble. Il rappelle le désert qui déplace ses montagnes la nuit. Il passe la traversée du coude entière à fuir. Je me plante et crée, l'onde du pic, comme une tension. Compte tenu de la chaleur de l'air dont tu me souffles, à moi, l'oreille dormant sur les deux tiennes, le calcium alvéolé des sèches sous le bec-bec des mouettes tape un brin sur les nerfs, mais je crois que je n'y entends rien.
dans la même veine trempeuse qu'au préambule, je me plante et crée, long du pic, comme une tension. Je touche l'os du poème dont je n'ai presque plus besoin, compte tenu de la chaleur de l'air dont tu me souffles de rappeler la nécessité, et qui me comble à moi l'oreille. Dormant sur les deux tiennes, il rappelle le désert qui déplace ses montagnes la nuit, le calcium alvéolé des sèches sous le bec des mouettes. Il passe la traversée du coude entière à fuir, tape un brin sur les nerfs, mais je crois que je n'y entends rien. Amnésique. C'est allongé face contre moi-même, je m'en rends compte, que je repense à cette énigme, tu sais, par laquelle on retrouve un petit bâton de bois. C'est notre unique indice, et je ne peux jamais répondre d'une narration quelconque, j'oublie obstinément la fin. Dans une forme d'abandon aux pensées du demi-rêve, j'en deviens une, brutalement. Dans la main d'un homme seul et nu au milieu du désert, j'ignore absolument lequel, que oui ou non j'en ai su quelque chose, je fais et refais le lit de la scène en répétant pourvu que pourvu. C'est allongé face contre moi-même, je m'en rends compte, dans une forme d'abandon aux pensées du demi-rêve, que je repense à cette énigme, tu sais, par laquelle j'en deviens une, brutalement. Dans la main d'un homme, on retrouve un petit bâton de bois seul et nu au milieu du désert, j'ignore absolument lequel. C'est notre unique indice, et je ne peux jamais répondre que oui ou non j'en ai su quelque chose, d'une narration quelconque, j'oublie obstinément la fin. Je fais et refais le lit de la scène en répétant pourvu que pourvu. L'imparfait. L'écho sous-tend l'existence d'un bord à la tête au moins. D'un objet imparfait, il faudrait ne pas rompre ni fuir, lui renvoyer comme ça la balle en se montrant non pas retourné mais sensible à la beauté du mal qu'il se donne pour nous ressembler. Pour vibrer à l'idée qu'on pourrait en apprendre à son approche, qui est systématique et juste, à la limite on se retrouverait soi-même barré par les contradictions multiples et les prétextes, on se recroquevillerait hypnotiquement sur son hoquet. L'écho sous-tend l'existence d'un bord à la tête au moins. Pour vibrer à l'idée qu'on pourrait en apprendre d'un objet imparfait, il faudrait ne pas rompre ni fuir à son approche, qui est systématique, et juste lui renvoyer comme ça la balle en se montrant à la limite. On se retrouverait soi-même non pas retourné, mais sensible à la beauté du mal barré par les contradictions multiples et les prétextes qu'il se donne pour nous ressembler. On se recroquevillerait hypnotiquement sur son hoquet. L'auto-reverse. Penché sur le vertige de l'échangeur autoroutier, contrasté sur ta hanche, tes culottes et collants, j'ai tout mon temps, et même un peu du tien. Je tourne, et rien ne bouge. Ta peau renverse l'effet des ronds dans l'eau, qui remonte le doigt désormais, le poignet, puis le bras. Le plus discret possible, en inspectant la densité des bandes, je smurf de l'index à même le motif rouge pâle sur blanc, ou bien l'inverse, c'est le temps qui mouline, en chantant secrètement des ça va, ça va, jusqu'à l'embouchure, on efface tout et on recommence. Penché sur le vertige de l'échangeur autoroutier, le plus discret possible, en inspectant la densité des bandes contrastées sur ta hanche, tes culottes et collants, je smurf de l'index à même le motif rouge. J'ai tout mon temps, et même un peu du tien. Je tourne, pâle sur blanc, ou bien l'inverse. C'est le temps qui mouline et rien ne bouge. Ta peau renverse l'effet des ronds dans l'eau, en chantant secrètement des ça va, qui remonte le doigt désormais, le poignet, puis le bras, jusqu'à l'embouchure. On efface tout, et on recommence. Le dernier des... C'est une chanson qui ne nous ressemble pas. Elle happe, mais ne nous traverse jamais autant que quand sa voix, au-delà de l'adresse, dépasse sa pensée, je crois, d'elle-même. Elle nourrit son présent d'une poussée rétroactive, et puis voilà, comme un avion, moteur coupé,
dans la mesure où elle n'est finalement qu'intérieure. Je pense à la tristesse de Shingaku, alors qu'il n'y a plus d'après possible que dans l'idée de sa disparition. Il disparaît. C'est une chanson qui ne nous ressemble pas, dans la mesure où elle n'est finalement qu'intérieure. Elle happe, mais ne nous traverse jamais autant que quand je pense à la tristesse de Shingaku. Sa voix, au-delà de l'adresse, dépasse sa pensée. Je crois alors qu'il n'y a plus d'après possible que dans l'idée d'elle-même. Elle nourrit son présent d'une poussée rétroactive de sa disparition, et puis voilà, comme un avion moteur coupé, il disparaît.